Ühtekokku oli sel korral volikogus arutamisel 11 päevakorrapunkti. Jõhvi valla 2014. aasta esimese lisaeelarve vastu võtmine. Summast, milles käib jutt, on üle 685 000 euro. Pikaajaliste kohustuste võtmine. Jõhvi linna Rakvere tänav 19, Rakvere tänav 21, Rakvere tänav 23-2 ja nende lähiümbruse detailplaneeringu vastuvõtmine ja avalikule väljapanekule suunamine. Mäetaguse valla üldplaneeringu kooskõlastamine. Jõhvi valla üldplaneeringu ülevaatamine. Ostu eesõiguse teostamise otsustamine. Seisukoht. Energiamajanduse arengukava aastateni 2013. Strateegiliste eesmärkide täitmise võimalike meetmete loetelu ja keskkonnamõju strateegilise hindamise programmi kohta. Jõhvi valla põhimääruse muutmine. Jõhvi gümnaasiumi, Jõhvi Vene gümnaasiumi ja Jõhvi valla gümnaasiumi põhimääruste muutmine. Valla vara maha kandmine ja lisaks informatsioon. Kohtla-Järve järve linnaosas on sisse hingatava värske õhuga olnud probleeme juba ka eelnevatel aastatel, kui konkreetset lahendus probleemile kahjuks veel leitud ei ole. Hetkel on probleem värske õhuga tõusnud jällegi väga aktuaalseks ja otsitakse erinevaid võimalusi, kuidas linna elanike seisukorda märkimisväärselt parandada. See on kõesti probleem, mis juba peaks arutama mitu aastat ja nüüd tuli aeg, mille me tõesti räägime inimestega. Inimesed kõvasti riidlevad selle olukorras, mis on õhuga, ütleme, järvelinna osas. Aga ma usun, et need asjad on, peab täpsemalt informatsiooni saada kätte ja siis pärast seda, ütleme, teha need järeldused, et mida me peame tegema, et tõesti see õhu asjad oleks, et järvelinna osas no, parem, kui nad tänase päeval on. Me arutasime kuskil 2-3 nädalat tagasi, ütleme, biopuhatuse nõukogu istungil just, mis me võime teha, ütleme, et biopuhatuse jäätmed, mis on seotud kanalisatseerimisega, et nad oleksid tõesti vähem, ütleme, läheks need jäätmed mõjuksid, mis meie õhu peale. Ja ma usun, et me reedeks juba peaksime täna selle nädala jooksul arutama ja tegema ettepanekut, et teha, ütleme, täielikult tulevaate ja üldiselt, ütleme, interneti kaudu, ütleme, teha monitooring sellest, mis õhuga täna toimub ja iga üks inimene võiks, ütleme, näha, ütleme, mis ja kus, ütleme, tänase päeval, ütleme, meie põhiline koht, kus õhu asjad pole kõik täielest heas olukorras. Märtsi küüditamine oli Eestis 1949. aastal, 25. märtsis kuni 29. märtsi õhtuni. Nõukogude liidu võimude poolt läbi viidud elanike massiline vägivaldne ümberasustamine Eestist Venema Siberi piirkonda. Noorim küüditatu oli teadolevalt kolmepäevane Anne Ojaäär Hiiumalt. Vanim oli 95-aastane vanamõmm Maria Räägel Abja vallast. Esmakordselt mainis märtsi küüditatute laialt käibulevat arvu 20702 Tartu Ülikooli partei ajaloolane Ervin Kivima oma 1970. aastal kaitstud kandidaadi väitekirjas, kuid käskirjana polnud see uurimus laiale avalikusele kätte saadav. Esimene eschelon läks siht kohta teele Tapa raudtejaamast 992 inimesega 26. märtsil 1949 kell 12.32. Viimane Võru raudtejaamast 1064 inimesega 29. märtsil kell 21.10. Balti riikidest tervikuna küüditati neil päevil oma kodudes Siberisse üle 92 000 inimese. Et meie noored inimesed tegelikult ju ei tea sellest väga palju, kellel on nüüd perekonnad seotud asjaga, siis ma väga loodan, et vanaemad on ja vanaisad on seda oma perekondades ka edasi rääkinud ja me peaksime seda rohkem mäletama, rohkem sellest rääkima ka noortele ja selle kaudu ikkagi hindama oma tuleviku, noh, kas visioone nüüd on võibolla keeruline öelda, aga oma tuleviku nägemust, et tegelikult on ju õige see lause, et kes minemikul mäleta, elab tulevikuta. Kui möödunud nädalal kirjutati alla uus koalitsioonileping
ja Taavi Rõivasele anti esmaspäeval volitused uue valitsuse moodustamiseks, uurisime ka natuke lähemalt, et milliseid muudatusi on uuel valitsusel plaanis läbi viia sotsiaalvaldkonnas. Need on väga tõsised sammud, mis on väga tõsiselt kaalutud ja seal on taga tõsised summad. Et kõik kogu see paketi maksumus on cirka 200 miljonit eurot, mis ei ole väike summa. Me riigi jaoks aga pidasime vajalikuks nende muudatus sisseviimist. Esimene suurem asja on see lastetoetuste tõus. Ja kus juures me räägime nii universaaltoetuse tõusust, kui täna on 19 eurot, siis ta hakkab olema 45 eurot. Nii esimese kui teise lapse puhul kolmanda lapse peal tuleb juba 100 eurot kuus. Plus me hakkame arendama seda vajaduspõhist toetussüsteemi, et need pered, kes kõige rohkem vajavad seda, saavad veel täiendavalt seda universaaltoetuse 45 eurole, saavad veel 45 peale, nii et kokku 90 ühe lapse pealt, just nagu nendes peredes, kus kõige rohkem nagu vajavad seda. Teine asja on kõik tööjõumaksud. Järgmine aasta tulete meelde, et tulumaksuprotsent väheneb meil 21%-lt 20%-le, jällegi see näitabki see, et inimesele jääb rohkem raha järgi. Me vähendame töötukindlustusmakse, veelgi, järelikult kätte jääb inimesele veelgi rohkem raha. Tulumaksu miinimumi summa ka tõuseb, või tähendab, tõuseb 10 euro peale, nii et kõik need meetmed on tehtud selleks, et esiteks stimuleeriks uute töökohte loomist, et see töökohte loomine oleks tööandjale odavam ja teine, et inimesele jääks nagu rohkem kätte reaalsed summasid. Ja muidugi noh, ei tasu unustada, et esimestest aprillist meil toimub pensionide tõus, keskmiselt on 20 eurot kuus keskmise pensioni kohta, nii et ma arvan, need on olulised sammud selleks, et elukvaliteet meil läks paremaks. Riigikogu ase esimees proua Laine Randjärv tutvustas meile uue valitsuse plaanides kultuurivaldkonnas. Ma usun, et kõige rohkem huvitab inimesi, mis saab nende sissetulekutest ja ma arvan, et hästi oluline on, et koalitsioonilepingus on eraldi ära märgitud, et kultuuritöötajate palgad tõusevad ja et püüeldakse selle poole, et võrdsustada neid ka haridustöötajate alampalga tasemega. Et väga päris suur vahe on kriisi aastatel tekkinud sellega. Kindlasti on oluline tõsta kõikide inimeste palkasid, kes avalikus sektoris töötavad, olgu need arstid, piirivalvurid, haridustöötajad kindlasti, aga kultuuritöötajad vajavad ka olulist tähelepanu. Kindlasti on tähtis see, et saab kindlustunne kultuurkapitali reeglite ja kultuurkapitali töö stabiilsuse osas. Tihti lugu on räägitud, et peaks muutma kultuurkapitali töötamise põhimõtteid, et anda kogu see raha nii-öelda suurde eelarvesse. Siiski see on meie fenomen, et meil on olemas kultuurkapital, see on midagi erilist ja inimesed, kellel tekivad ideed, projektid, soovid korraldada erinevaid sündmusi läbi aasta, et mis ei ole seotud eelarveaastaga, vaid neli korda aastas on võimalik kultuurkapitalist taotleda raha erinevatele projektidele kõikides kultuurivaldkondades. See on meie rikkus, see on meie niisugune eripära. Ja kindlasti on oluline rääkida ka sotsiaalsetest tagatistest. Mitmed loome inimesed ei tööta stabiilselt ühel töökohal. Nad töötavad osalise tööajaga ühes kohas, nad on iseseisvad ja nad ei ole alati koosseisulised ja nad saavad oma nii-öelda töötasu erinevatest kohtadest. Nüüd oluline on summeerida need palgad ja saada nendele sotsiaalsed tagatised. Ma arvan, nende sotsiaalsete tagatiste pärast on mures olnud nii näitlejad, kirjanikud, luuletajad, lauljad, need, kes on artistid, kes töötavad nii-öelda omal riisikul. Need on hästi olulised punktid. Ja spordivaldkonnast kultuuri alla käib ka sport, noorte treenerite töö tasustamine, et varjumine nii-öelda stipendiumite taha on olnud väga kaua aega see võimalus, kuidas maksta raha, sest vahendeid on olnud vähe. Nüüd on koos rahandusministeeriumiga otsustatud, et treenerid peavad saama palga ja selle palga pealt peavad olema makstud maksud ja otsitakse vahendeid, et siis suurendada seda võimalust, et kõik saaks endale normaalse palga ja sotsiaalsed tagatised. Kunstikooli saali sisenedes ootab külastajad ees kirev, värvide rohke ja huvitav näitus, mille vanim üles pandud töödest valmis 1986. aastal. Ise on Marko Kekišev, sündinud 5. jaanuaril 1963. 1986 lõpetas Eesti Kunstiakadeemia disainerina. 3 aastat nõukogude armee varjus kooli õpetajana Viira 8. klassilises koolis.
Peale seda töötanud erinevates büroodes, mille tegevusalad algasid arhitektuurist ja lõppesid tarbegraafikaga. Hetkel töötab oma stuudios Siirup disainerina. Paralleelselt õpetab Eesti kunstiakadeemias graafilist disaini ja reklaami. 2013 on Tartu kõrgema kunstikooli meedia ja reklaami osakonna professor. Eesti Kunstide Liidu liige aastast 1986, Eesti Disainerite Liidu asutaja liige, Eesti Kujundusgraafikute Liidu ja ADC Estonia liige. Kunstinäitustel osalenud alates 1984. Alustades plakati akvarelli joonistuse ja vabagraafikaga. 10 aastat hiljem kujunes näituste põhiloominguks reklaam, plakat ja tarbegraafika, teinud mitmeid Eesti postmarke. Väljaspool Eestit on peamiselt plakateid eksponeeritud Soomes, Rootsis, Lätis, Leedus, Poolas, Tšehhis, Slovakkias, Iraanis, Lõuna-Koreas, Jaapanis, Hiinas, Boliivias, Venemal, Ukrainas, Prantsusmal, USA's ja nii edasi. Mitmete reklaami- ja logokonkursside võitja. Näitusest lähemalt räägib meile Jõhvi kunstikooli direktor Matti Raudso. See on Eesti ühe tuntuma graafilise disainimeistri Marko Kegissivi näitus. Ja rääkige natuke nendest töödest lähemalt, et siin on tõesti väga eripärased, hästi huvitavad tööd. No siin on väljas erinevad plakatid. Üldse ölmab see näitus Marko Kegissivi loomingut, ütleme, üks umbes 30 aasta jooksul. Ta täistis eelmisel aastal oma esimest juubelit ja siis selleks puhuks pani komplekti kokku. Ja kõige varasemad tööd on siin samas minu selja taga. Need on 86. aastast pärit tööd ja niimoodi on ta järjest siis läheb siin see rida kuni viimaste aastateni välja. Ja no, tegemist on plakatitega, tähendab, see on see kunst, mis ei ole tehtud mitte näitusesaalides väljapanemiseks, vaid ta on tehtud selleks, et ta ümbritseb meid kõik jälle pidevalt. Eks? See visuaalne informatsioon, mis tuleb meile kunstipäraselt kujundatuna kõik jälle, nii tänavatel, ühiskondlikes hoonetes, kui me avame arvuti, eks telekast igal poolt see tuleb meid. Ta kujundab, võib niimoodi öelda meid kuidagi märkamatult pidevalt ja mida kvaliteetsem ja mida loomingulisem, mida huvitavam see on, seda parem juhetti. Ja Marko Kegissev on just selline meister, kes on aastate jooksul meie sellist visuaalset haridust märkamatult niimoodi andnud selle oma tööde kaudu. Näitus jääb kõigile huvilistele avatuks kuni 17. aprillini.